Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هلكت الرجال إذا أطاعت النساء». Зударшна муьтӀахь хила болу къонахой дакъаза бевлла. Аллаху акбар. Зударшна муьтӀахь хила болу къонахой, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дакъаза бевлла боху. Муха муьтӀахь хила боху ду иза? Кера ваханарг ву цигахь вуьйцург. Ма доккха ду и, да. И кера ваханчул тӀаьхьа дӀадолуш ду цуьнан гӀуллакх. Кера ваханчул тӀаьхьа. Ма къа ду церан, да. Дала Къуръан чохь хӀун боху? Ала: «الرجال قوامون على النساء». Къонахой зударшна тӀехӀиттина бу боху. Муха тӀехӀиттина? ТӀаккха и ницкъ болуш хиларца. ТӀаккха цу зудчун дола дарца. «بالإنفاق عليها», цунна напагӀа латтарца. ТӀехӀоьттина ву иза. Да. Цундела: «الرجل كالسائق والزوجة كالراكبة. إذا مشى مشت، وإذا وقف وقفت». ЦӀийнан да водителах тера ву хьуна боху. ХӀусамнана пассажирка санна ву хьуна боху. И сецна, сеца и. И дӀаволавелла, дӀаяхна иза. Иштта хила езаш ду. ТӀаккха ма ца боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цхьана хьадисехь, Къуръан аятехь а хьахийна дац-кх, даиман дуьйцург хӀун ду зудчо: «إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها، قيل لها ادخلي الجنة، فتحت لها أبواب الجنة الثماني، وقيل لها ادخليها من أي باب شئت». Зудчо шен пхи лам лардахь, парз, марха бутт кхабахь, хьарам хӀуманах шен дегӀ лардахь, шен цӀийнан муьтӀахь хилахь, бархӀ ялсаманин неӀ схьаэцна цуьнга эр ду боху, хьайн луъучу неӀалгӀа ялсамани чу вала. Аллаху акбар. И хьайна боху, зудчуьнга боху. Майрачуьнга ца боху иза. Ца боху. Зудчун муьтӀахь хилахь, хьо ялсамани гӀур ву. Дера ца боху. Зудчун вай вон хила ца боху. ГӀуллакх долчу коча эгӀа ца боху. Пайда боцурш шийца ца боху. ЦӀахь берш цӀехь бетта ца боху. Зудчунна-м дола дан деза, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха: «استوصوا بالنساء خيرا», боху. Зударшца дика хилалаш боху. «فإنكم أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله», боху. Зударшца дика хилалаш. ТӀаккха аша уьш дола баьхна шуна боху Делан цӀарца мах бина. Аша шайн уьш хьанал бина шуна боху Делан аманатца. Делан аманатца царна ахьа хьайн тӀе а лаьцна и тешам, аманат дина ахьа хьайн, тӀаккха шарӀо ма боху, ахьа дола яьккхина Делан цӀарца хьайн хьанал йина, хьайн хьарам хир йолу зуда, мах беш хьанал хилла хьуна. Цундела нийса чекхвала везаш ву. Вац хьо кхера ваха везаш. Кхера везаш. Нийса ду-кх иза. Цхьаверг шен дена а, нанна а, вахарг дена дуьхьал волу хуьлу, кху зудчо бохучунна тӀе ца волуш. И дац. ТӀаккха зудчун дола дан деза, хьажа а веза, цундела зударш кера бахар хӀун ду аьлча, дукхахберг тӀаьхьа заманчохь гуш ду вай: «المرأة إذا عملت كسبت، وإذا كسبت أنفقت، وإذا أنفقت ترجلت», аьлла. Зудчо болх бичахьа рицкъ доккху, рицкъ даьккхичахьа чу дахьа, чу диъчахьа майрачунна куьйгалла дахьаш тӀехьа гӀерташ хуьлу боху жайна. Дера хуьлу. Оцунна тӀехь долуш шадерг. Дера хуьлу. ХӀоккхул даккхий домаш долуш, нах бац делахь зудчунах кхоьруш хилча. Новкъа доккху иза. Дела ма дара дийцахь зудчун шена а, шена атта ма Ӏа цуьнан царна, цхьа а и таг хеташ. Нийса ду.